Me la he dejado actuar durante 30 segundos. Mirad qué fuerte el resultado. Hola chicos, mirad lo que tengo por aquí. Tengo algo que os va a cambiar vuestras sonrisas. Me ha mandado esta pasta blanqueadora y quiero probarla con vosotros para que veáis que no hay ninguna trampa. Lo primero que he hecho ha sido lavarme los dientes como de costumbre y después me he aplicado la pasta y me la he dejado actuar durante 30 segundos. Mirad qué fuerte el resultado. Después de la prueba no podía más y tenía que lavarme los dientes para ver el resultado final. Después de haber probado infinitas opciones para blanquearme los dientes, creo que he dado en el clavo. Ya tengo una nueva necesidad. ¿Y vosotros qué? ¿Os vais a seguir gastando dinero en blanqueamientos o os animáis con Obsessive?